Posisi teladan, posisi percontohan. Karena itu di surat Al-Qalam disebutkan wa innaka la'ala khuluqin 'azimin fasatubshiru wa yubshiruna bi ayyikumul maftun. Sesungguhnya engkau Muhammad pada dirimu ada akhlak yang terpuji. Hari ini banyak orang yang terlalu berani mengkritik Nabi dan kehidupannya, menghitung istri Nabi dengan latar belakang nafsu. Padahal semua yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, semua yang dikatakan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tegas disebutkan oleh Allah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu syadidul quwa dzu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la tsumma dana fatadalla. Ibu bapak, para hadirin, khususnya anak-anakku kelas 12. Masyarakat melihat kamu yang tamat dari Aliyah Al-Hikmah ini, kamu adalah produk pondok pesantren. Kamu adalah muridnya, santrinya Dzurriyyah Mbah Badrus. Orang melihat kamu bukan kekuranganmu, tetapi melihat kamu dengan segala kelebihanmu. Karena itu bersikaplah yang terbaik. Awal April saya melantik sekretaris daerah. Sebab mulai 1 Januari saya ditetapkan melalui keputusan presiden yang ditandatangani oleh Menteri Dalam Negeri yang diserahkan oleh gubernur kepada wakil Bupati Nganjuk, ditetapkan sebagai PLT Bupati. Mudah-mudahan ilmu yang diterima oleh anak-anak kita menjadi ilmu yang manfaat barokah. Mudah-mudahan karena putra-putrinya belajar di Pondok Pesantren Al-Hikmah, mendalami Al-Quran, mendalami berbagai pengetahuan Islam yang ada di dalam ini, mudah-mudahan orang-orang tuanya diberikan kemudahan rezeki, dimudahkan kehidupannya, dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, jadi teladan yang terbaik bagi keluarga, lingkungan dan masyarakatnya. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bil kurab. Ya Allah, ya Allah, jadikanlah Taiba menjadi perguruan tinggi yang barokah. Ya Allah, jadikanlah seluruh lembaga pendidikan yang ada di tempat ini menjadi bagian akan datangnya ridho-Mu. Jadikanlah seluruh bagian dari denyut yang dilakukan oleh pengasuh pondok pesantren, yang dilakukan oleh para dewan guru, mulai seluruh pendidikan yang ada ini menjadikan bagian dari turunnya barokah dari hadirat-Mu ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Demikian yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, seluruh rangkaian acara Purna Siswa kelas 12 Madrasah Aliyah Al-Hikmah tahun pelajaran 2017-2018 telah berjalan dengan lancar. Atas nama panitia penyelenggara acara Purna Siswa kelas 12 Madrasah Aliyah Al-Hikmah menyampaikan terima kasih dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kegiatan Purna Siswa Madrasah Aliyah Al-Hikmah Purwasri Kediri tahun pelajaran 2017-2018 dapat terlaksana dengan lancar. Tujuan dari kegiatan Purna Siswa ini adalah untuk mewujudkan rasa cinta terhadap alma mater dari Madrasah Aliyah Al-Hikmah. Harapan kami terhadap lulusan Aliyah Al-Hikmah, anak-anak mampu untuk mengimplementasikan ilmu yang telah diperoleh selama di bangku sekolah. Mudah-mudahan para alumni sukses meraih apa yang dicita-citakan. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya melanjutkan, saya sebagai wakil kesiswaan akan menyampaikan beberapa prestasi yang telah diukir oleh siswa-siswi MA Al-Hikmah. Untuk tahun ini alhamdulillah kita juara aksioma tingkat KKM. Prestasi ini alhamdulillah tidak pernah putus, setiap tahun kita selalu juara umum. Kita berharap untuk aksioma 2018 tingkat kabupaten dan KSM yang insya Allah akan dilaksanakan tanggal 12 Mei ini, semua siswa-siswi MA Al-Hikmah mendapat prestasi yang terbaik dan membanggakan bagi orang tua dan madrasah. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.